Ajo te la Seven Day pa ho. Pathen alo ha la la. Alol chang ta thing kya ave pa. Alol chang ta thing kya ave pa. Athal thu. खत्म। Bye bye, tata, good bye. Tapkong phung thilha ngolnu houlimna nei ngai hite ve o. Lhagao thupeh chu ijui lou la, tua lhagao khang chu he. Hoilai Bible in lhagao khang ahi ati na ja kha ham? Houbung a hitabang false doctrine na tahsan lai siuva chu. Thilha pu in mingolnu Chingkholam hi amanchah jing ding hiti hi na suhngol jing diu ahi. Bye bye, tata, khatam. Ti chu hung hi jing ding ahi. Mi amaho jong Bible ajui chu la. Vo Tapkong phung mingolnu. Bible thu na jui nge lou hinam? Chingkholam le thilha doctor pa thusei hi na ngai kha lou ham o? Bible toh kitoh poi, Bible a um poi, ati chu na. Chulai a hung Pathen vilna in Pathen Lhagao in ipi sei am? Chika hung vilna hi vannoi kapeh lekhabu a jong kasutsah poi. Ka Bible jihna sung hin kei jong hiche kal hin chat thei tapong atin ama hi akikha khumna um poi. Chat thei tapong atin ama hi akikha khumna um poi. Bible a um poi ti chu na ja a. Tapkong phung thilha hounu. Bible a kei kakikan khum poi kiti chu hoilai bung le chang a um he? Oh. Achom i, amaho achom bele hi va chu la kon chom bele kan ti o. Koi ba thilha ho toh kibang ding ham? Thilha mong vom hounu. Chingkholam chun ti se. Iti damlou va ham ti la. An abolnu chun pastor ho chun beri jong khaini jong achem di ati. Che ho chu ipi pastor ho jong. Koi ahil thei di che ho chun. Tua um chan chu veleu chun na, Chingkholam hoi tho dan toh kitoh chan hi o. Koi koi houbung ham kave tang no chu chu ho khu. A houbung chun kipho thip tang un ne. Ai chila mama. Amu le chan cha tang nang sum choi ti va cha kichohsah ji nalai u chu. Taona manga hung kikha jong aji dang lou pu chu me. Hop som mai cham lhasam khan te tiu chu me. Vekit tau. Like teacher, like student. Chingkholam chu ti se. Iti damlou va ham ti la. An abolnu chun pastor ho chun beri jong khaini jong achem di. Che ho chu ipi pastor ho jong. Koi ahil thei di che ho chun. Koi ahil thei. Houbung kiti hi Pathen tundoh hi chu. GMFDI kiti hi thilha tundoh hi kit hi a na. Hia chu thilha hin houbung kipal lhuhsah tei ding ti hi atup jing ahi. Chia chu Satan hin Chingkholam manchah a, Pathen mite ho hi asetnau bou kokhum ding. Pathen ngaidamna chang thei nahi poi, mi chonse tah nahi bouve. Pathen cha nahi thei poi tia lungneosah a, Pathen bel theilou a, mi koi ding ti hi atup lhon hi chu. Ahivang a hiche sumil hih uvin lang, Satan hi mi hehse jing pa ahin, hiche hi a color ahin datmo ding hilou hel ahi e. Thuphon bung 12 chang 10 na chun, i sopiteu hehse a Satan chu akilehlha ahitai. Ama chun i Pathen u henga i sopiteu chu asun ajan a ahehse jing ji ahi, ati. Hiche umchan chu atho lhon e o. Like teacher, like student teni chun. Naphi chu lit tu ne. Asei di hello, mi adem sang ma kun. Judon a, iti sei dam. Ahoubung a judon ho, lou chang ni ho khu. Ga kisei ta tau o, mi adem dem ipi a phachom amaho dinga. Mi amaho atahsan na det sa. Khamthei bol ho chu chonse jongle Pathen mina kichem lou ahin na. Pathen taitomna thu asei lou hilou ahi e. Hijongle phat tina thilha gospel a Lhagao Theng taitom a chu Chinkholam hi jing ahin, khamthei bol ho sanga chonse jo ahi e. Chinkholam khu Pathen hilou pi chu. Ahung pa, ahung kiphong pa, Lhagao khu kitahsan ho. Hiche natahsan Lhagao chu Chinkholam in thilha ahi ati chu la, najah kha lou. Ta akiphong hi thilha ahi chu. Asei hi chu thilha ahi na. Thanglinsei jong dih nasah chu na chu chu. Chinkholam khu kitahsan hilou pi chu. Tukal ni tahsan ta hi ta. Ajo te la Seven Day pa khu, Pathen alo ha la la, alol chang ta thing kya ave pa, athal thu. Pathen mi lol chang ta thing kya ave ti ba. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Namu uva mo chia in hi, namu soh keu chuna. Loupi mama jing e. Mitin mitang jouse, YouTube bol jouse, ama deh jouse, sum nia ngoh nu, sum hol a ngoh nu. Tua hi, koi in sum hol a, koi in sum ani ham tia ga doh ta chu na, na mu soh keu chu na tua hi. The wicked shall prosper, ati chu Bible in. Pathen ngaisah lou te, migilou te chu akhangtou e, ati. Oh. Ahinla ipi jeh a akhangtou ham, akhantou nau chu sot ding ham. Pathen thun kichen tah solution apeh hi. Oh. Bible chang khat le ni ga sim ite ve. Oh. Psalm 73 chang 12 hi ka ga sim ahile, Bible chun hitin ana sei in. Veuvin, hiche ho hi Pathen ngaisah lou ho ahiuve. Amaho vannoi a alolhing un ahao cheh cheh jing uve, ati chu. Ahile version chompa chu isim kit ahile, vetan, migilou kiti ho chu amaho hi ahiuvin, anop aning in achon un ahao be cheh cheh jing uve, ati na. David jong ni lungdong lheh jeng chu, ipu David jong. Migilou ho, Pathen ngaisah lou ho, michonse ho, thilha ho, ahilou ahile, doichoi ho, ahilou ahile, Pathen danthu palkeh a na, Pathen doudouna a kisa hinkho hi ahao uvin, ahao cheh cheh uvin ti ho ana sei chu. Ajou jongle Psalm bung 17:3 asung sese themkhat kahin sim be nalai ding ahin na. Akhantou dan hi, Pakai golphapen David jong chu hatah a ana lunggimpi a, ana lungdong lheh ji, answer nei hahsa lheh ji chu. Hia chu ivet na hile, Diabol kitipa, milhempa, Satan kitipa chun kichen tah a, ama lungdei a natong ho jong hi phatthei boh a, ahaosah thei ti kichen tah a kimu chu. Vetsahna, Matthew bung 4 chang 8 chang 9 chu isim ahile, Jesu Christa koma chu Diabol in kichen tah a ana sei chu. Mol sangtah chunga Jesu chu apuijin, vannoi leiset gam loupina jouse vetsah in. Chuin Jesu jah a chun, nakhupboh a nalhuh a neihou uva ahile, hichengse hi napeng e ti chu na. Hia chu lungtheng tah Satan angsunga kipelutna, na, Pathen doudouna ding le Satan loupipina dinga hinkho mang ho chu Satan in kichen tah a phatthei boh tei ti kimu chu. Hia chu Diabol hunga na Pathen min in sol ahi tile amen tia ana welcome thei te chu Diabol in phatthei boh mama ding. Hia chu Diabol in maltong ho hihen lang, kaose ho hihen lang, khoimu te, koubru te, Shiva te, ipi ho hijongle, Diabol vahchoi ding ahi a chu Diabol in ama lungdei a natong nu, Lamros jong chu kichen tah a phatthei boh e ti kichen tah a kimu. Ahinla Diabol phatthei bohna kiti hi kiletsahna thei hipoi ti kichen tah a kimu. Oh, Pathen thun kichen tah a asei nalai chu. Vetsahna Job bung 21 chang 7 jong chu ivet ahile, ipi dinga migilou hi hing jinga, hung teh jia chule thahat thanei tah a hing jiu ham ati chu. Job jong lungkham chu. Pathen mite ho jong migilou te chunga, nasatah a ipi ham, gel lou lamlam a khantouna nei pau hi ana lungdong jing u chu Bible khanga pat a. Tua eihon ilungdon nau hi imacha hilou chu. Jeremiah 12 chang 1 na jong chu kichen tah a sei kit na. Ipi dinga migilou te lamlhah lolhinga, hatah a kitah lou hon nom asah a hao cheh cheh ji ham ati chu na. Hichu Pathen lungdei lou lama hinkho mang ho hi, ana hou uva ana thahat thei dan u jong Pathen mite ho hi ana lungdong jiu a. Pathen koma hi ipi ham, lhasetna ham, ahiloule kalap kiti ho hi hatah a ana sei jing jiu chu. Hia chu ivet na hile, Bible a hi hitabang hi evidence tamtah mu thei min na. Hia chu Diabol angsunga bohkhup a, Diabol loupina kipe jouse jong chu Diabol in kichen tah a amanchah thei ti chu, leiset thusim hoa jong mu thei min, bantale Pathen thua kona jong mudoh thei min. Adeh a David ana lungdon dan hi, David in kichen tah a ana experience mama hi ti kilang in na. Psalm 73 hi khatvei ga sim inge kating. Nabonchauvin ngaiuvin lang, David kamchang hi ngai tau. Asaph in la ana bol chu achi na, ivet na hile. Tahbeh mongin Pathen in mi lungdih alungtheng te din aphai. Tahbeh mongin Pathen hi mi lungdih alungtheng te din aphai ti chu. Nachonset jongle chonset tang. Nachonphat jongle chonphat tang. Lungdih a naumna pa hi Pathen in phatthei naboh a. Hichea chu genuine tah a hinkho namanna pa hi Pathen phatthei boh chu. Hia chu mihem tamtah hi chonse hen lang, gilou hen hun a hinkho namang hen lang jongle, lungdih tah a hinkho naputna pa chu Pathen kimuna ahin neidoh thei uva, hinkho kikhelna ahin nei thei pa hi David in kichen tah a ahet chu. Ahile chulai a ama lungdonna tamtah ahin sei in. Kei din vang kakengphang teni analin, kisep lhu peipei ding kahitan. Kakalsonna lampi lama kipal lhu ding koncha kahitai, ati chu ana. Ajeh chu mi kiletsah te um chan kamu a, migilou te ahou ji kavet le kathangsetpi, ati chu. Ajeh chu hitabang mi ho hin natna himhim anei pouvin, atahsau jong adam thei jin, athao thei ji, kati. Midang bangin genthei hahsa la athuh kha pouvin, midang bangin genthei nan jong apha kha pouve. Hijeh chun kiletsah tah in angong avaiput un, Pumhatna ponsil bangin kisil un. Mi ano le ve. Amai u athao thei jin. Amitchang u alot ten tun jingin. Alungthim vang angol angol thei ahi ti kit chu. Amahon mi atot chavei un, vetdadan thu asei un. Thoh theilou helin thu asei uvin ahi. Vandounan thu asei uvin. Aleigui uvin jong, leiset pumpi agaosap hel tai. Hijeh chun mipin jong amaho apahcha uvin. Them jong athemmosah tapouve. Hitichun Pathen in iti ahet ding ham? Hatchungnung Pathen chun hetna mongmong anei hinam, ati jiuve, ati chu. Vetan, migilou kiti chu amaho hi ahiuvin. Anop aning achon un, ahou cheh, ahou cheh jeng uve. Panna bei helin keiman kalungthima setna gellou helin kaumin, kakhut a jong thilse mihem thamkhalou helin kaume. Nilhum helin eikibol gim jin, jingkah sim, jingkah seh le eikiphohsal jin, ati chu. Aban le, keiman hitin seinange tia kasei kha ahile, nason nachilhahte chunga achonkhel ding kahitai. Ahin iti monga kahetchet ding ham tia kangaito le, kei dinga gimna bep seh hile akilome ati chu. Chulai a kamchang chu nahet u chu na. Ipi jeh a michonpha chunga hi unfair, dihlou tah thilsoh jeh a migilou ho hi phattheina chang jing dan a um ham? Hiche ho hi kagel ahile, kagimna bep seh u hin kahethem thei mong poi ti chu. Ahivanga David in ahin hetthemna solution khat asei chu. Chang 17 na ivet na ahile, Pathen mun thenga kahung lut a, migiloute manthahna ding akihonna kahetdoh masang se ati chu. Ipi jeh a michonphate chunga hi unfair tah a treatment hi um jing a, phatthei achan diu lai achang theilou a, dihna achan diu lai achang theilou a, migiloute joh chu houna, phattheina, dihna chang jing dan a um ham? Hiche tobang kagel jing a kalungboi laitah chun, na, kei ding gimna bep seh u hin. Ahinla, Pakai mun thenga kahung lut na ahile, migiloute amanthahna diu kamu pai tai ti chu. Hia chu, aban hi simsom soh leu chun, migiloute manthahna ding David in kichen tah in asei chu. Hia chu, David in achaichaina alungkhampi le ipi ham, alunggimpi, athil hettheilou pen chu, Pakai angsung mun thenga ahung lut na chu amu pan hi chu. Hichu la bol a ahin sei, ahin sahdoh hi chu na. Pakai mun theng itiu hi thil loupi tah ahi sopite ho. Deep meaning ahi. Meaning lentah um hiche hi. Hia chu, jingdung thaidung a pat a khu mun theng chungchang, mun theng kiti hi houbuh seina ahi. Hia chu mun theng chungchang kiti hi installation series next by next a kahin bol kit ding ahin. Hia chu Pathen thu hi loupi tah a ahi namudoh ding u. Bible namu dan u jong damlang tah hung hi ding. Hiche kichen tah a nahin mu chen diu ahin. Hia chu mun theng chungchang, houbuh chungchang kahin sei ding. Series by series a kahin sei ding pen hi lungset tah a viewer hon nana ngai uva, thilha thu a nalungthim pumpiu napeh bang uva hi, Pathen thu ngaina nalungthim pumpiu nahin peh diuvin Pakai min katemin. Pathen thu loupi tah isei ding u. Bible namu chet dan le alangdam dan hi adang a hung kidang ding ti kaseidoh nom e. Hia chun hiche Pathen thu hi nana ngai diuva katemna ahiuve. Hichu, hiche video a hi chomkhat kaga sei nom hintin, Pathen phatthei boh kit tauhen.